إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get lor seki ti arete la dernie fwa, ser frer, ser, kan Bani Israil pe dir avek Mousa alayhi salam, "وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, kan Bani Israil dir avek Mousa alayhi salam, "O Mousa, nou pa pou ena iman dan twa osi lontan nou pa trouv Allah devan nou." Par sa parol la, Allah subhanahu wa ta'ala fer sa 70 dimoun ki ti vini la, fer zot mor. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "E nou finn relev zot, afin ki zot remersie mwa." "ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون." De la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وأنزلنا عليكم الغمام والمن والسلوى." Nou finn desann bann nouritir pou zot, alman, bann kay, bann zwazo, ki ti desann depi lor lesiel pou zot. "كلوا من الطيبات", manz depi bann bon kiksoz ki nou finn donn zot. La dernie fwa, kouma nou ti dir, ser frer, ser, inshallah, nou get bann nouritir ki Bani Israil inn gagne. Me selman, kouma nou kone, inshallah, a lapros di mwa Ramadan, nou terminn lor listwar konsernan bann la, parski si nou pran zot manze, li pou vinn inpe long. Dan ki sans? Parski kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه." Tou manze ti halal pou zot, eksepte sa ki zot mem zot fer haram lor zot. "من قبل أن تنزل التوراة." Avan ki Tawrat desann, tou manze ti halal pou zot. Zot mem zot fer sa bann manze la vinn haram lor zot. Tou Allah inn donn zot halal. Donk, konsernan zot manze, ser frer, ser, ena boukou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. Me avan nou vinn avek nou rapel lor Ramadan, nou terminn lor sa bout la. Lor ki bout? Se kan zot dir avek Mousa alayhi salam, "Nou pa pou ena iman dan twa osi lontan nou pa trouv Allah devan nou." "حتى نرى الله جهرة." La grann kestion ki poze, bann la trouv lamor deswit. Sa bout la, kan nou al dan soura 7, soura Al-A'raf, nou pou trouv Mousa alayhi salam osi, limem li, li dir, "رب أرني أنظر إليك." Isi, bann la dir, "حتى نرى", nou trouve. Laba, Mousa alayhi salam, li, li dir, "أنظر." Ou dir, zis mo get enn tigit. Mousa alayhi salam, sa ki linn demande. E li osi parey, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني." Mousa, get sa montagn la. Si to trouv li res an plas, to pou trouv mwa. Enn montagn, ou atann li bouze? Li bizin res an plas. Linn tann enn challenge kouma, li get montagn la deswit, parski li kone montagn la pa pou bouze. Ser frer, ser, li gete mem, montagn la vinn lapousier devan li. Li perdi konesans an plas. Li perdi konesans anplas. La grande question, c'est quoi? Eski vreman enn zour nou pou trouv Allah? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yudrikuhul absar." Al-absar vedir lavi. Lavi pa atenn li, vedir pa trouv li. Ofet, ser frer, ser, dan nou krwayans, nou bizin et sir ki enn personn, tank li lor later, zame li pou trouv Allah. Zame li pou trouv Allah. Pa exist enn dimoun lor later. Parski sa lizie ki nou ena la, li pa permet nou pou trouv linvizib. Anz, djinn, nou pa trouve. E ghaib, pli gran ghaib ki ena, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, et sir lor later, inposib pou trouv li. Apartir de la, si dimoun la dan so leker, sa ki nou apel so iman, so lafwa, fer li kone vreman to ena enn Rab ki apel Allah, limem ki donn twa tou. Li devlop sa lamour la pou Allah atraver so krwayans. Li pa pou kontan enn zour pou trouv Allah? Li pou kontan enn zour pou trouv Allah. Li lir Koran, li kone sa se parol Allah. Li met so lavi dan enn fason ki li res dan lobeisans Allah. Sa dimoun la, li viv, li viv ziska li mor. Premie etap ki ariv li direkteman ant li ek Allah, ser frer, ser, se kan sa dimoun la reponn so trwa kestion dan kabar. Li pou tann enn lavwa dir, "Mo serviter inn bien reponn, prepar enn plas pou li dan Jannah." Subhanallah. Premie fwa ou tann lavwa Allah. Kone ki ete sa, ser frer? Ki Allah fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Kone ki ete sa? Tou letan lor later, ou'nn zis, mo fer sa lakoz Allah, fer sa lakoz Allah, fer ibadat. Li'nn zis ale koumsa. Me selman ziska ler nou pankor trouv Allah. Sa iman la, sa lafwa la, li la, wi, o Allah, mo kone to exist. Me selman, mo pa kapav trouv twa tank mo lor later. Mo oblize mor pou mo trouv twa. Sa etap de lamor la osi, aster, pa toutswit ki mo pou trouv twa, o Allah. Kan selman? Se ne ke zour qiyama. Be letan ki mo pase dan barzakh, zis twa ki kone sa. Sa, zame nou pou kone sa. Si ou poz kestion, be sa dimoun ki'nn mor dan lepok Adam alayhis salam la, avek sa dimoun ki'nn mor enn semenn avan zour qiyama la, be zot kantite letan dan barzakh, sa ou pa pou kone, ha? Pa poz bann kestion bet. Ni ou pou gagn sa kestion la, ni ou kapav poz sa kestion la. Me selman, zot tou pou bizin pas par sa etap de barzakh la. Dan sa moman la, kan li'nn bien reponn, li tann zis sa lavwa la. Ser frer, ser, lor later, ou'nn zis tande, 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 rapel ou pou Allah, ou al tann so lavwa. Li exist, li pa exist? Ou dir kouma nou dir dan kabar, ou iman ogmante ankor, wi, non? Isi, se pa iman ki amenn nou fer bonn aksion isi. Isi, se sa konviksion la. Vreman, li exist alor. Parski pou li'nn dir mo serviter, pena personn ki kapav apel mwa so serviter, exsepte twa, o Allah. Pena personn ki kapav fer sa. Kan sa dimoun la rant dan sa leta la, li kone ant li ek Allah aster ena zis kwa? Ena zis enn tronpet ki soufle pou fer zour qiyama arive. Ena zis sa aster. De la ki pous sa dimoun la. Li dir, "O Allah, be, fer zour qiyama la arive aster." Lakoz sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, dimoun la dir, "Rabbi aqimis sa'a." O Allah, fer zour qiyama arive. Parski lor later, mo'nn kraz konbien kiksoz ki mo anvi, zis pou mo kapav res dan to lobeisans. La mo'nn tann twa. E Allah fer mwa atann mem. O Allah fer mwa atann. Ser frer, ser, kan nou get bann savan kouma inn diverze lor zour qiyama aster, kisannla ki pou trouv Allah? Zot, be kifer? Kifer? Me avan nou get kifer, nou get group dimoun zour qiyama. Kone lakoz sa, Bani Israil inn demann sa. Ou pe trouv enn kestion sinp, li pa enn kestion sinp ki zot demande la. Kan zot finn dir, "O Mousa, nou pa pou amenn iman dan twa." Zot atase avek zot krwayans. "Lan nu'mina laka", nou pa pou ena iman dan twa, hatta, osi lontan, nara Allaha jahra, nou pa trouv Allah devan nou. Zot atas zot krwayans, ha? Vedir tou sa ki Allah inn fer pou zot la, la, zot pa trouv nanye, zot. Parmi bann group dimoun ki nou gagne, se bann krwayan. Dan bann krwayan la, ena ki obeisan, ena ki dezobeisan. Answit, nou gagn bann kafir. Answit, nou gagn bann ipokrit. Trwa kategori dimoun. Nou gagn bann krwayan, bann ki krwar dan Allah. Me selman, ena ladan viv dan lobeisans, ena ladan finn viv dan dezobeisans. Deziem, nou gagn bann kafir. E trwaziem, nou gagn bann ipokrit. Li diviz dan sa fason la. Pa pou ena katriem la. Bann ipokrit, zot pou kontign vinn ziska ariv kot Sirat. Answit, zot tonbe. Parski parey kouma zot finn amenn rol lor later, fer zot gagn rol zour Kiyama, ziska ki zot, zot pe krwar zot pou rant dan Jannah. Fer zot ariv ziska kot Sirat. Apartir de la, zot ale. E kan zot tonbe, zot al tom dan pli fon lanfer ki ena. Bann kafir, zot dan le debi mem, zot fini koumans pran direksion lanfer. Dan ki fason? Kan pou dir tou bann ki ti pe ador lot ki Allah, ala avek sa ki zot ti pe adore. Sa ki ti pe ador soley pou al rod soley, sa ki ti pe ador lalinn pou al rod lalinn, sa ki ti pe ador idol pou al rod so idol, sakenn ale. Rezis bann krwayan, sa ki viv dan lobeisans, sa ki pa viv dan lobeisans. Zot, kouma zot departaze, se kan tom dan sijda. Se kan tom dan sijda devan Allah. Me sa ki avek nou, se kwa? Ser frer, se ki linportans ena pou trouv Allah? Parski ena komie hadis dir nou, ena bann group dimoun, zour Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, la yanzuru ilayhim, wa la yuzakkihim. Ena bann group dimoun ki Allah pa pou mem get zot. La yukallimuhumullah, Allah pa pou koz avek zot. Wa la yuzakkihim, Allah pa pou pirifie zot. Wa la yanzuru ilayhim, Allah pa pou mem get zot. Wa lahum azabun alim, zot ena bann pinision douloure. Kat kiksoz ki dan bann hadis site, ena bann group dimoun koumsa. Kifer, kifer, kifer? Enn sel rezon, ser frer. Sa rezon la ki amenn nou, sakenn parmi nou, pa les enn zour ki ou'nn lev lame, ou'nn fer dua, exsepte ki ou dir Allah, "O Allah, kouma mo ete, me get mwa zour Kiyama." Allah deza pe get nou la. Pa isi selman, zour Kiyama get mwa. Pena enn zour ki ou lev lame, ou fer dua, exsepte ki ou inplor Allah. O Allah, get mwa zour Kiyama. Ou kone kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn dimoun ki Allah get li zour Kiyama, exsepte Allah pardonn li. Ki Allah fer nou ek nou fami vinn ladan, ser frer. Samem tou. Pena enn dimoun ki Allah get li zour Kiyama, Allah pardonn li. Ki nou bizin plis ki sa? Sa ki Bani Israil inn demande la zot. Ki zot inn demande, zot inn rod pou trouv Allah devan zot. Me li pa osi sinp kouma to pe dir la, Bani Israil. Parski li enn kiksoz ki ena enn sharaf, li ena enn valer. Sa valer la, li'nn gard sa vreman alafin. Pou ki pa zot tou ki kapav gagn sa. Se bazan lor la ki bann savan diverze, ena dir koumsa, be, kan pou rann kont, nou pa pou rann kont avek Allah, be Allah pa pou get nou. Lakoz sa ki ena dimoun pou rann kont, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou mem koz avek zot. Donk sa, lor sa ki nou ti ena lor lafin, ser frer, ser, se ki lor later, personn pa pou trouv Allah. Se ne ke zour Kiyama, answit nou trouv Allah ek Allah get nou, se de kiksoz. De la, pou termine, ser frer, ser, De la nou al konpran kifer, kouma nou deza dir li, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pou met premie dimoun dan lanfer, zame, zame, zame Allah pou get dan lanfer. Zame li pou fer sa. Nou redir li. Kouma premie dimoun rant dan lanfer, zame, zame, zame Allah subhanahu wa ta'ala pou get dan, zame li pou get dan lanfer. Kifer? Tro sinp, kouma li gete ki arive. Li pou pardonn zot, me pa pou kapav pardonn zot, zot fer shirk lor later. Donk, pou pa bizin pardonn zot, Allah ki zame fer? Allah zame get dan lanfer, ser frer. Sinp. Allah subhanahu wa ta'ala zame pou get dan lanfer. Zis pou pa bizin pardonn zot. Donk sa seki apel zis so regar sa. Al konpran, vedir regar Allah, enn kiksoz ena valer, wi, non? Enn kiksoz ki ena valer. Twa to lor dounia, to demann sa. Sa se enn de bann faver plis ki Allah inn fer lor zot. Answit, kouma nou finn dir, ser frer, ser, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li inn desann nouritir pou zot, kom bann faver lor zot ankor. Me seki arive avek bann nouritir la, inshallah, kouma nou finn dir, apre Ramadan, nou pran li. Me la, pou sa, pou azordi, ek lot semenn, inshallah, ser frer, ser, pena parmi bann pli gran faver lor nou, exsepte ki ou tann dir Ramadan pe vini demin, ou trouv ou ankor lor later la. Si selman mo ti resi konpran Ramadan se kwa. Kone kifer? Parski enn fwa ki Ramadan rantre, pena enn dimoun ki vivan, exsepte Allah pe oule li sap limem kont dife lanfer. Sinp tou. Parfwa ou poz kestion, be, kote ena sap avek lanfer? Kan ou get roza, kan enn dimoun garde, kan ou get qiyamul layl, kan enn dimoun fer dan Ramadan, ou trouv toulede ena relasion avek dife lanfer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sama yawman fi sabilillahi," selwi ki gard enn roza la dan semin Allah, "ba'adallahu wajhahu anin nar sab'ina kharifa." Enn sel roza li garde dan semin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala elwagn so vizaz avek dife lanfer 70 an. Enn sel. Dan semin Allah, sa vedir, demin, dan liver la, ou'nn vwayaze, ou'nn al Lerop, sipa kwa, on dire ou kone liver laba 5 er-d-tan. Ou dir, "Mo pa perdi sa, de mo gard enn roza." Ou gagn sa rekonpans la. Pena okenn rezon la, hein? Ou pa dwa Ramadan, ou pa dwa nanye la. Me ou kone 5 er-d-tan, mo kapav tini bien mem, pa bizin fer seri nanye sa. Ou gard sa roza la, ou gagn sa rekonpans la. E pena okenn bonn aksion ki Allah pli kontan, exsepte sa ki li fer obligatwar lor nou. Vedir li pli kontan sa roza Ramadan la, wi, non? Al konpran komie 70 an nou regagn sans, si demin Ramadan vini, mo ankor vivan. Dan lanwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Selwi ki debout dan lemwa Ramadan, vedir pa zis 10 dernie la. Answit, kan dir debout dan lanwit Ramadan, lanwit li koumans apartir azan Maghrib. Kouma azan Maghrib done, ou fini rant dan lanwit. Selwi ki debout dan Ramadan avek lafwa ek lespwar ki li pou et rekonpanse, Allah pardonn li. Pe sov limem avek dife lanfer la. Me seki avek nou pou azordi, ser frer, ser, kone kan Ramadan rantre, sakenn parmi nou, ou pou trouv sa ki pe abitie fer namaz la, li pou vini, inshallah. Sa ki abitie vinn on and off la, li pou fer so zefor, li vinn so sink. Sa ki abitie vinn so sink, ou trouv li koumans fer sunna. Li ale koumsa. Bonre malgre iman la monte, ou trouv dimoun la amenn plis bonn aksion. Apartir de la, li rod boukou bonn aksion ankor pou li fer. La, dan sa moman la, la, ou vinn ar li, ou dir li koumsa enn kontribision. Li pa pou dimann ou ki masjid, kot sa, ki landrwa, ki, li ti kas li done. Li ti kas li done la. Parski la, sitan ou dire, mo pe anvi fer bonn aksion. Me ena enn bonn aksion, ser frer, ser, nou tro souzestim li. Li dan nou porte. Sa bonn aksion la, sitan ena valer. Dan Ramadan, mo pa resi trouv li devan mwa. Pa pe al invant nanye la. Pa pe al invant nanye la. Dinn inn fini konplete, gagn 1400 an de sela, pa pe kapav invant nanye la. Me selman, sitan ou dire nou konn so valer, sitan li devan nou, Mo'nn temwagn li pandan konbien tan, mo al bliye ki apre mo namaz, mo roza dan Ramadan, sa ti bizin enn parmi mo bann priorite. Lektir Koran la, mo pou amene sa. Me sinon, bann lezot rekonpans ki mo rode, on dire, depi 2 er, mo koumans bat besann, kwi gato, partaz antie basti. Hein? Sa la laglas, hein? Parski ta ou donn li gato la, li pou kritik li tou la, hein? Li pou kritik ou pate, krwar mwa, mo dir ou. Li dir ou, li pou pa ase ranpli. Li kapav trouv ou samousa so bann kwin pa tro bon. Insan sa, hein? Insan sa. Me selman ena de dimoun, ser frer, ser, on dire, zot ankor devan nou. Kan nou get kouma Allah koz konsernan zot, letan mo get dan mo lavi, kantite mo dwa zot. Enn mwa Ramadan vini, kantite mo kapav amenn zot lobeisans, se sa ki apel nou mama, nou papa. Zot dir, be mama, papa, kouma vinn dan Ramadan? Pa prese ou, nou vinn avek li. Me avan tou, kadre nou bien. Pou mo la azordi, mo'nn oblize ena enn mama, enn papa. Ki li'nn fer pou mwa, ki li pa'nn fer, sa la pa nanye, hein. Zis lefe ki li ena sa tit la depi mwa, to mo mama, to mo papa, samem ase. Ou pa pou kapav rann li plis ki sa. Samem ase. Vedir papa pa'nn met nanye lor to nom, papa pa fer, sa la pa vedir nanye la. Tousala anplis. Zis lefe ki'nn bizin li pou to lor later azordi, to papa tou, ek to mama tou. Azordi, mo pa resi trouv sa, ser frer. Li ti sifi mo asize, mo get. Dan soura 17, soura Al-Isra, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." To Rab finn preskrir ki to pa ador personn exsepte li. Answit, apre ladorasion Allah, vedir to namaz, to roza, pilie Lislam sa, toutswit ki li dir selman, "وبالوالدين إحسانا." Al-ihsan. Hasan vedir bon. Ihsan vedir bon so lakrem. Vedir to bizin pla ou la to. Vedir dan Ramzan la, mama, papa la ti bizin pa fatige ki se enn zanfan kouma twa. Li pa gagn drwa sa. Mwa ki mo fer, ser frer? Mwa ki mo fer? Mo papa dan Ramzan, li bizin pa kone ki apel kondir pou al masjid. Pa mwa, mo pou amenn twa namaz. To pa gagn drwa fer nanye la. Mo anvi profite ek mo Ramzan avek twa sa lane la. Sa lane la, ma, to pa fer nanye. Mo anvi profite avek twa dan Ramzan sa lane la. Ki fer, ki fer? Parski se de personn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe mont minbar, li dir, "Amin, amin, amin." Bann sahaba dir li, "Ya Rasoulallah, zame kan ou mont minbar ou'nn dir amin. Kifer azordi ou'nn dir amin?" Li dir zot, "Jibril alayhis salam inn vinn avek mwa, inn dir mwa ki li zwenn ladestriksion. Enn kikenn ki lemwa Ramadan zwenn li, li pa gagn pardon Allah. Dir amin, o Muhammad." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir amin. Ki mwa li'nn koze la? Ramadan. Deziem, li dir, Jibril alayhis salam dir mwa ki li zwenn ladestriksion, enn ki so mama papa vivan e li pa gagn Jannah. Dir amin, o Muhammad. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir amin. E trwaziem, li dir ki li zwenn ladestriksion, enn kikenn ki tann to nom pa dir sallallahu alayhi wa sallam. Dir amin, o Muhammad, li dir amin. Ser frer, ser, reget sa de premie la. Lemwa Ramadan, answit ki'nn vini, inn vinn mama papa la. Ki li zwenn ladestriksion, enn kikenn ki so mama papa vivan, li pa gagn Jannah. Ki ou'nn konpran par sa? Ki ou'nn konpran? Ou bizin vinn prezidan masjid pou gagn Jannah? Ou bizin vinn imam? Ou ena ou mama papa ankor vivan, ou sans gagn Jannah extra for. Komie nou'nn rate kouma, ser frer? Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, a ki pwin li amenn nou pou pa dezobeir enn mama, enn papa, pou pa dezobeir zot. Se ki, ki li swa dan Koran, dan hadith, kan nou pe dir, vedir kan montre zot faver, E non pa, kan pou koz konsernan bann gran pese, pa servi lemo dezobeisans avek enn paran, pa servi sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Luqman, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما." Si zot lager avek twa, sa bann paran la, pou to fer shirk. Sa ayat la finn desann kan enn sahaba finn anbras Lislam ki ti bien kontan so mama. Letan li retourn lakaz, so mama inn fini gagn nouvel. So mama dir li koumsa, "Si to pa renons sa relizion la, mo aret manze." Li dir, kan li dir sa, par koler la, li atann. Li atann, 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 ziska inn ariv tertou, mama la pa manze. E so mama tou pou li. Ser frer, ser, enn zour pase, mama la pa manze. Li al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet dir li koumsa, tini ferm. Li retourn lakaz, li asize, li gete, de zour pase. Mama la pa manze. Li al get Leprofet, Leprofet dir li non, tini ferm. Trwaziem zour, li trouv so mama pa manze devan li. Kan vedir pa manze, pa bwar nanye la, hein. Li ariv kot pa kone. Swa mo tini sa relizion la, ki mo fek rantre, inn gagn trwa zour, swa mo mama ki'nn met mwa lor later. Ena mem ki dir kouma, on dirait, li'nn pran li an otaz. Li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Avan li ariv kot Leprofet, Allah subhanahu wa ta'ala desann sa ayat la. E si zot lager ar twa pou met asosie avek mwa, Allah ki dir, "فلا تطعهما." Pa pe zwe lemo la, al lakaz ou chek li dan Sourah 31. Allah dir, pa obeir li. Ki nou konpran par sa la? Allah pa mem dir, dezobeir to mama, parski sa mo la pa servi sa. Allah servi lemo lobeisans o sans negasion. Pa obeir li, parski to pou bizin dwa lobeisans la. Ti tro fasil, Allah dir, dezobeir li. Non, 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 non. Allah dir, "فلا تطعهما." Pa obeir li. Parski lemo dezobeisans pa servi avek enn mama, papa. Wallah, ziska sa pwin la, ziska sa pwin la, ser frer. Pe koz kwa la? Pe koz shirk. Pa obeir li selman. Me selman, alhamdulillah, apre kelke tan, mama la osi anbras Lislam. Me le pwin ladan se kwa? Mem lor enn nivo parey, Allah dir nou pa dezobeir nou mama, papa. Kone ki apel enn lobeisans mama, papa? Ser frer, ser, se pa enn kiksoz ki lasosiete ki donn valer sa. Se enn kiksoz ki Allah ki donn valer. Se pou sa dan Koran, dan hadith, servi lemo birrul walidain, birr, pa ta'a. Birr se kwa? Kouma nou dir li, alhamdulillah, seki mo kone, mo kone, mo mama kontan sa, mo papa kontan sa. Aswar la, la mo sorti la, mo al aste sa pou li Lari Desroses. Mo pas lakaz kot li, ma, mo amenn sa pou twa. Sa ler la, mo garson, wi, sa ler la. Ma to kontan, to trouv mwa ler la. Wi, beta. Sa ki apel birr. Avan ki li dir ou kiksoz la, ou fini fer kiksoz la, ou amenn devan li. Parski ou mem zanfan, li, mama la telefonn ou, dir ou kouma, mama, papa pe gagn fin la, si to gagn ti letan, net al pran anba, to amenn ti kiksoz li manze, ou fer li ou. Me selman sa apel lobeisans, ta'a. Li'nn dir ou, ou'nn ekoute. Me dan din, nou pa dir ta'a, nou dir birrul walidain. Birr se kwa? Avan li dir, to fini fer li. Sa, ser frer. Sa Ramadan la, avan ki mo mama, papa pans enn kiksoz, mo fer li pou li, inshallah. Ki pwin lobeisans sa? Dan Ramadan, wi, ser frer, dan Ramadan. Bliye masjid ou. Konbien frer pou vini, wi, vedir nou bizin asize dan masjid, nou pou koze ant kamarad, ou dir, pou bril letan, hein? Pou bril letan, pou to pa santi lafin. Pa krwar to dan lobeisans la, hein? Kone dan dimans tanto la, la, ou dir, non, apre namaz, nou pou res dan masjid mem, hein? Ki to pe gagn sawab la? E to koumans asize, to koumans koz koze, to koumans kouma la. Me ofet, sa ki to bizin fer, to bizin avek mama la, ale la. Avek li dan ki pwin? Zis to prezans avek li. Samem tou. Kan sa personn ki apel Qais, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon, apre mwa pou ena enn kikenn pou vini depi Hadramaut, depi tribi Qarni, Li apel Qais. Kan zot zwenn li, fer li mo salam e dir li fer dua pou zot. Ce n'est que dan lepok Omar radiallahu anhu ki sa vini, enn karavann depi Yemen. Ser frer ser, kan li vini, Omar radiallahu anhu dir, zot sort Hadramaut? Bann dir wi. Li dir, ena kikenn depi tribi Qarn, vedir apel li Qarni? Li dir wi. Li dir, kisannla Qais parmi zot? Bann dir, get laba. Li al get Qais. Li dir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer twa salam. Trwa bann ane apre. Trwa bann ane apre, fer twa salam. E li fer dua pou nou. O Qais, ki to'nn fer koumsa pou sa profet la pe dir nou, demann twa fer dua pou nou? Enn Omar radiallahu anhu. Li dir, mo pa'nn fer nanye. Li dir, exsepte ki mo mama ti ankor vivan kan leprofet ti la. Me selman li ti enn dimoun malad. Mo pa'nn rod kit li tousel pou mo vinn get leprofet. Si li vinn get leprofet, ki li vini? Li vinn enn sahaba. Li dir, mo pa'nn rod kit mo mama tousel lakaz, eski mo gagn tit sahaba? Li dir, mo prefer res ek mo mama. Get lobeisans enn mama, papa, se kwa, ser frer? Aksepte pa gagn tit sahaba. Zis pou ki ete? Res akonpagn mo mama, papa. Samem tou. Samem tou. Azordi kot mo ete ar sa, ser frer? Azordi, si ena pou kit twa, ma, lakoz enn tifi, mo pou kit twa, mwa, hein? Wi. Parski ou kone, aster nou viv dan bann nuclear family, pa pou kapav viv tro boukou dan bann ansam koumsa, ma. Mo vinn get twa selman. To krwar sa? To krwar sa? Ser frer ser, mo aksepte rezet enn tit sahaba. Zis pou ki ete? Zis pou li asiz avek so mama, parski so mama ti malad. Ser frer ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn konsernan sa trwa personn ki'nn bloke dan enn grot la, kan ros la inn tonbe, inn blok zot, ki enn la dir, nou pa pou gagn sime sorti, exsepte si nou pas par nou bann bonn aksion. Premie ki koze kisannla? Li dir, O Allah, mo ti ena labitid toule aswar, toule aswar, avan mo mama, papa dormi, O Allah, mo ti pe amenn dile, mo ti pe donn zot. Sa hadith la montre nou, pou vreman nou res dan lobeisans nou mama, papa, esey gard enn aksion an relasion avek nou, avek zot toulezour. Pou nou res dan zot lobeisans, esey rod enn aksion ki ena enn relasion avek mama, papa la toulezour. Gramatin, ase so dipin. Ase so dipin gramatin. Ou bizin pase get li enn tigit. Wi, ou kapav pe trouv li tigit, me devan Allah, se pa koumsa, ser frer. Se enn mama, enn papa. La, la, sa Ramadan la, la, pa papa ki pou al aste dipin pou seri. Pa, non, to pa gagn drwa fer sa, twa. Ase aster. Ma, pa twa ki pou kwi la, non. Ase. Parski mo oule profit mo Ramadan atraver twa, sinn fwa la. To pa pou fer nanye la. Ser frer ser, li dir, O Allah, enn lanwit mo'nn vinn an retar, zot inn fini dormi. O Allah, mo'nn tini sa dile la dan mo lame. Mo zanfan pe plore kot mo lipie. Mo pa'nn rod les fer mo zanfan pas avan mo paran. So zanfan pe plore la. Li dir, mo pa'nn rod donn mo zanfan avan. Ziska finn ariv gramatin, zot leve, mo'nn donn zot zot dile. O Allah, si to'nn satisfe avek sa aksion la, avans sa ros la. Ser frer ser, ros la avanse. Ros la avanse. Vedir, Allah inn aksepte sa aksion la, wi, non? Get a ki pwin li'nn tini enn nwit, e mem o detriman so zanfan, parski mo mama, papa pas avan twa. Donk, kouma nou, kan nou get hadith, sa ki nou dir hadith al-mimbar, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti mont lor mimbar, ser frer ser, on dirait, Jibril alayhi salam, inn amenn sa kom kiksoz drol. Comment se fait-il to mama, papa ankor vivan, to pa gagn jannat? Me ki to'nn fer alor? Ki to'nn fer? E dernie pou nou termine, ser frer, ser, letan ou get mwa, letan ou get nou, ena parmi nou, be mo pena mama, papa, get ki laz mo'nn arive. Aster mo pe realiz sa bann kiksoz la. Li pa ankor tro tar, ser frer. Li pa ankor tro tar. Fer li vinn enn de bann fason ki bann kamarad ou mama, papa, zot bann kamarad, ki swa ou mama ou papa, al fer zot khidmat. Aste enn kiksoz donn zot pou sa Ramadan la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, lobeisans d'enn paran ki'nn fini desede, se gard relasion avek bann dimoun ki ti konn li lor later. Ou ankor ena sans la. Si, kan zot inn kit dunya, nou ankor kapav obeir zot, me kan zot vivan, ki nou pe fer alor? Ki nou pe fer? Konbien parmi nou, ser frer, ser, nou mama, papa kriye nou, "Ah, mo vini la, ena kozri dan masjid." Nou, nou pe krwar bon kiksoz, zame. Al ekout sa ki li'nn dir la, sa pli inportan ki sa kozri dan masjid la. Pena sorti de la. Zot bann kamarad, bann dimoun ki ankor konn zot, sa Ramadan la, ser frer, ser, fini aste bann la zot tam avan. Fini aste li. Ki'nn arive? Non. Ankor, mazinn mwa la, entel so garson. Wi, mo'nn amenn sa pou ou. Sa lobeisans ou mama, papa ki'nn fini desede. Deziem, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ena paran ki pou vini zour Qiyama. Zot pou trouv bann bonn aksion koumadir montagn. Montagn, montagn. Kan zot dir, "Wallah, be nou pa'nn fer sa." Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zot, "Wi, to pa'nn fer sa. Me selman, bi istighfari waladika lak." Sa pardon ki to zanfan inn demande pou twa la, get sa ki'nn vini. Imazinn ou, sa Ramadan la, oh Allah, tou letan mo demann twa pou mwa, mo demann twa pou mo zanfan, mo demann twa pou mo travay, me omwin enn fwa, oh Allah, mo demann twa pou mo mama, papa ki'nn desede. Mo pa pou fer okenn dua enn fwa par zour, vedir parski mo kone gramatin, ler Fajr mo fer dua, ler Zohar mo fer dua, ler Iftar mo fer dua. Mo ena mo bann ler ki mo fer dua dan Ramadan, bazan lor sakenn so anplwa ditan. Be ena enn ladan, 30 lor 30, 29 lor 29, mo pa pou les sa pase, exsepte ki mo demann Allah pardon pou mo papa. Trwaziem e dernie, ser frer, ser, se laksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan dan Madina, li ti pe koup bann mouton, answit li pran sa bann laviann la, li al partaz bann dimoun ki konn Khadija radiyallahu anha. Pourtan sa so madam. Pou montre nou partaz, donn an sadaqa, bann dimoun ki konn enn kikenn ki'nn desede, fer li gagn sa rekonpans la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn partaz sa pou so madam. Imazinn ou, ou fer sa pou mama, papa. Li pa parey kouma premie la, la, hein? Premie la, se gard bon relasion avek kamarad ou mama, papa. Isi, se donn sadaqa. Vedir, kelkeswa lasitiasion, mo pou rod enn lokazion, mo pou donn an sadaqa. Pou kisannla? Pou mama, papa. Ou kone, zot pa gagn lokazion fer sa, zot. Ki li swa finansierman a set epok la. Konbien parmi nou la, nou kone, ser frer, nou kone. Laz ki mo'nn arive, kapav inn gagn 10 an ler mo'nn fer mo akika. Parski avan, mo paran pa ti ena mwayin. Si pou fer enn akika pou mwa, pou mo frer, ser, zot pa ti ena mwayin, ou atann ki, enn lexanp done, zot ti pou kapav al fer enn oumra? Azordi, konbien ou ena ou? Ou trouv sa difisil pou fer enn oumra pou sa mama, papa la? Ale, ou pa resi, ou pa ariv le mwayin fer enn oumra. Konbien bonn aksion avek ou larzan finansierman ou kapav fer sa pou sa mama, papa la? Konbien, konbien, konbien? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, parmi bann kiksoz ki profit enn dimoun apre so lamor, kan li dir enn bon zanfan ki fer dua pou li. Enn bon zanfan ki fer dwa pou li, sa li zeneral. Imazinn ou dan Ramadan, dan 10 dernie nwit, dan mo pe rod Laylatul Qadr, mo konsakre mo letan dwa pou mo mama, papa. Kone ki ete sa, ser frer? Kapav zot, dan zot lepok, zot ti konn zis sa isi. Wi. Parski konesans ki zot inn gagne. Zot pa'nn konn ki bizin rod sa dan sa 10 dernie la. Kapav zot dan zot lepok, zot pa ti kone ki apel fitra, bizin tire sa. Zot vini, zot kit kas lavey namaz. 2 minit avan namaz, zot rantre, nek kit dan seve, fer namaz. Mem ki, on dirait, ti kapav aksepte kas la, me ki li pou al tir sa namaz dan 2 minit la? Sa zot pa ti kone, ser frer. Me selman zot ti konn ki ete. Zot ti kone zot ena wit zanfan. Zot bizin get sa wit zanfan la bien selman. Sa zot ti kone. Zot ti kone ki ena zis papa la ki travay, mama la okip zanfan la, get azordi ki nou'nn vini dan lasosiete. Al konpran par deryer kalite travay zot fer. Pena bann pli gran lobeisans apre nou namaz, apre nou roza, apre nou lektir Koran, ser frer, ser, ki res dan lobeisans mama, papa, dan enn mwa Ramadan. Get kantite baraka, get kantite benediksion, kantite bienfe sa pou amenn dan sa mwa la. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontign avek bann rapel lor sa mwa la, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.